cyntaf, erioed, mae lesbian pop culture yn y mainstream. Ni'n obsessed, chi'n obsessed, a ni moyn siarad amdano fe. Ydyn, ond ni'n hoffi siarad am straight stuff hefyd, pob mouth stuff really. Felly, dewch gyda ni. Croeso i Pob look, babe! Just rhybydd bach ar y dechrau, mae yna siawns fydd yna falle ychydig bach o iaith gref, rhagi yn dda, yn y podlediad yma, siwr o fod achos o Cat Morris. Soz. Helo! Helo! Unwaith eto! Dyn ni nôl. Ni nôl. Mae'n teimlo fel dim digon amser wedi basio ers i fi weld ti diwetha. Not in a mean way. Wel, mae hwnna'n sôn o'n savage. Sorry ddechrau off ar savage now. Yeah. Ond ni'n recordio'n weddol gynnar wythnos ma. Ni yn, achos ni'n brysur. Ni yn brysur, ond mae'r hael mas heddi. Fi'n dechrau teimlo bach yn gwenwynol. Sa i wedi gweld dim o'r hael heddi. Chock-a-block, babes. Chock-a-block, back-to-back, booked and busy. Booked and busy. Erbyn i fi orffen, Yeah. bydd hi Wedi mynd. Bydd yr hael wedi machlyd. Ond fi'n caru pan mae'r hael yn dechrau dod mas, ond mae dal yn oer, though. Yeah, crisp. Mae hael yn dod. Ti'n gwybod beth nathon ni dros y penwythnos? Oedd hi ddim yn braf, ond oedd e dal yn neis. Yeah. Nathon ni am wac i Merthyr Mawr. Oh, love, y dunes. Yn y twyni. Wow. Ar hyd y traeth. Gai gofyn, cos mae mam fi'n dweud fel wac, mynd am wac. Yeah. Lle mae hwn yn dod o? Mae'n dod o'r gair Saesneg walk. Oh, okay, I thought it would be. Ond mae'n teimlad gorllewinol, I suppose. Oh, okay, fine, yeah, mae'n rhaid synwyr. Oh, diddorol. Yeah. TRH? Yeah. Lush. Ydy ni bod i Merthyr Mawr o blaen? Na. Wow, oedd hi'n impressed. Mae pob penwythnos yn adventure. Ond mae fe hefyd jyst yn neis gyrru trwy'r pentra hefyd, nag o ex. Mae'n teimlo fel rhywbeth really fel old-timey. Yeah, wedyn pub ar y ffordd nôl, hanner bach, pack of bacon fries. Lovely. Ancient Britain. Oh. Oedd enw'r pub? Yeah, the Ancient Briton. Yeah, oedd na hi'n arall o'r enw Jerry, rhywbeth? Jerry, falle? Sa'n gwybod. Ond, yeah, oedd e'n neis. Oedd e'n neis. Nes i wneud absolutely dim byd dros weekend, a oh my god, o'n i angen e. Wyt ti'n gweithio fi bod ti ddim wedi mynd i spa? Cos mae'n teimlo fel bod ti wedi mynd i spa bob wythnos ers i'r flwyddyn yma dechrau. O'n i mor agos i bwco un, ond fi fel literally llusgo fy hun i payday ar hyn o bryd, so o'n i fel treat myself in March. Nes i cysgu mewn, oedd e'n anhygoel. Fel fy ges i fel good 14 hours dros nos Wener. Needed. 14? 14 hours. Sorry, nath yna fel ddim registro straight away. 14. Yn dig ped? Faint o glwch eis i'r gwely? Fel gynnar, fel 10. Ond ti ges i tan canol dydd? Pretty much, fel lazy. Ond ges i dydd San Ffolant, o'n i'n teimlo fel, o'n i wedi gwneud loads. Be nath ni? Nath ni'r gym, siopa, achos o'n i'n y ddau o'n i'n teimlo fel oedd gen i ddim byd i wisgo. Lies. I beth? Ar gyfer y noson, oedd ni'n mynd, Yeah. A wedyn syth mewn, a wedyn nath ni fynd adre gyda siopa newydd, trio popeth ymlaen, we hated it all, so nath ni ddim actually gwisgo yn y beth. Gwych. Wedyn 6 by Nico. Yeah. Stunning. O, achos fi'n mynd i'r un yna. Okay, like, you'll love it. Mewn cwbl wythnosau? Okay, nawn ni... Fashion, Nadolig, woohoo! Sidetrack fan hyn i siarad, i dal fo mewn i 6 by Nico, yr murder mystery. Mae fe'n mor hwyl. Ydy e? Mae fe'n really hwyl. Okay, lovely. Mae fe'n good, achos fi'n licio fel chwarae gem o tram bita, a mae hwn yn really... What do you mean? Hwyl. I don't know, fel chwarae card games ar ochr tra bod chi'n aros am fwyd. It just keeps, oh my god. you know. O, tra bod chi'n aros. Dim bit a... Na, crazy. Ond oedd na un cwrs, y cwrs gyntaf, actually, lle mae rhan ohono fe yn edrych fel gwaed. Ar bwrpas? Yeah. Ooh. Yeah, so oedd hwnna teimlo bach yn weird. Ond oedd e'n blasus, ond oedd e just bach fel, I couldn't quite get out of my head. Ond mae fe'n really dda, nes i really joio. Yn amlwg, mae'r bwyd yn lovely. Oedd lot ohono fe'n oer, ond it's fine. Intentionally? Yeah. Oh, right, yeah, fine. Ond yeah, mae'r clue fel yr murder mystery yn really cool. Ooh. So chi'n mynd i joio fe. Chi'n cael fel little bag o fel detective tools hefyd. It's really cool, yeah. A wedyn athyn ni chance encounters y chwarae gemau. Pa gemau? So, oedd e'n hilarious, achos oedd ni'n ystod drws nesau pobl oedd yn chwarae Dungeons and Dragons a fel really high intelligence games. Snap efo.
Well, Connect for? Probably wath na hwnna, to be honest. Oedd na little fel darnau bwyd wedi wneud mas o pren fel falle maint y wynedd fi, so tiny. A dde fel salsig, bacon, barbecue food. Okay. A wedyn oedd na fake grill. Basically, o'ch chi'n troi carden rownd un ar y tro ac oedd e'n dweud pa dan o fwyd oedd rhaid i chi pigo lan gyda tweezers, pa llaw i pigo nhw lan gyda chwyth neu dde, a wedyn faint o'r barbecue slats rhaid i chi roi fe dros, so mae'n rhaid fe gorchuddio. Oh my god. Yeah, so I'm highly anxious fel person anyway, so rhaid fi pigo lan fel bacwn tiny ma gyda tweezers gyda llaw chwyth a rhoi fe dros dau grate a heb cwmpo. Oh, mae'n swnio'n really stressful a fel operation. Yeah, oedd e fel operation, yeah. So, yeah, a wedyn adre. Cawod, lovely, gwely, 14 hours, ideal. What a day. What a life. What a life I live. Sut oedd y tri cwrs? Oh, lovely diolch. Good. Really good. So, nath Rach wneud swper i fi, dydd San Ffollad. It was very nice. When she ever. Yeah, mae'n ei swper i fi eitha lot. Fi'n lwcus iawn. Yeah. Ar ôl fel cymryd y mic mas hi wythnos diwetha. Sgio hi. Mishap hi. Am mishap hi. Fi just eisiau weld ei glan o fe. Oh, nath i ddim gymryd offence na. Sa'n meddwl bod hi'n gwybod eto. Oh. Eto. Fydd i'n cyfhir, cos i drive our socials. Na, fi ddim meindio. Ond, oedd hi di coginio scallops. Oh, yum. Ia, fi'n gwybod. Hi ddim di wneud nhw'r blaen, oedd nhw'n delicious. Wel, ffynnu falle oedd hi. Fi ddim di coginio nhw gytra, anyway. Na. So, cos ma'n Fi nhw'n cael ofyn i fi. fel in the freezer vibe. Dyna bit, as in, nath i ddim fel gyto. Na, ond o'n nhw ddim yn frozen, o'n nhw'n O, da iawn. Wel, yeah. Mae'n fwy risky pan chi'n cael pysgod yn y fridge, fi'n meddwl. Okay. Anyway, da iawn. Well, look, I fi, falle ddim i rage. I'm here to tell the tale. So, nath i wneud scallops, gyda fel bits bach o pancetta, crispy round nhw, pea puree. Na, okay, dim i ti, ond i fi, fave. A fel, bach o fel menyn, like a garlicky buttery thing. Oh, stunning. Oedd e'n delish. Wedyn, steaks, nath i mynd i'r butchers i gael fillet steaks. Butchers lleol, fe? Yeah, well, pentech, yeah, cos ni'n bwys ti, mam a dad. Yeah. So, so oedd yna really nice. A nath i wneud dauphinois. Oh, the best. Oedd e'n gorge. gorge. Be, hoff tatws ti, fel vibe. It's up there, ond mae'n rich iawn. A gyda peppercorn sauce, homemade, delicious. Wow. Oedd e'n eitha lot. Yeah. Ond, I love a mash. Mash, lico mash. Bys ni'n dweud y tatws gweitha yw new potatoes, neu fel baby potatoes. Just fel boiled. Ond mae rai bach tiny yna'n lyflu. Ti'n gwybod? Fi just meddwl mae'r texture off, just dim digon o flas, unless bod chi'n rhoi loads o menyn arno nhw. Which obviously ti yn, so mae'n fine. Mae'r Jackie potato. Does dim tatws yn dda heb lot o fenyn. Heb brown chips sydd yn dda gyda lot o sauce. Crisps. Ddim yn lico chunky fry, bydd well gen i French fry. Fi'n cytuno gyda ti, fi'n meddwl. Wel, fi ddim eisiau rhoi really trwchus. Na. Cos maen nhw'n rhy susceptible i fod yn amrwd a'n uncooked yn y canol. Fi'n gysau hynna fel pub chips. Maen nhw byth yn dda. Again, o'n i bai bod loads o menyn, but that's another story. Na, vinegar. Menyn ar chips. Come on. Anyway, trydydd cwrs, lemon posset. Yeah, fi'n dweud, Sa'n gwrs. Sa'n gwrs yn popset. Oh, probably. Fi'n gwybod. Fi'n lico fel emphasisio'r vowels. Ti'n lico hala popeth son o'n French. Posset, ie. O'n i ddim yn gwybod bod mwy o vowels yn yr alphabet Cymraeg, yn y wyddol Gymraeg. Ie. Ie, o'n i ddim yn gwybod hwn. A, E, I, O, U, E. A, E, I, O, U, E. A, A, E, I, O, U. Ie, mae'n mad. Fi ddim yn deall pam nag yw yn vowel yn Saesneg. Fi'n yn gwybod. A i bedol, they sound like vowels. Wel, meddwl am y gair you yn Saesneg. Os bydde well, it would be, os bydde yn Gymraeg. Ioi. Sorry, anyway, posset.
Sut oedd hynna? Byset. Really fine. Nath i ddechrau dweud yn yr car pan o'n i ar y ffordd nôl o'r make-up lesson gatho ni. Fod, nath i ddechrau dweud, maybe I'll make a lemon tart. A ni fel, mae'n sôn am a lot o waith. A ti'n barod yn neud lot heno. O'n i just fel, falle, beth am pan son i'n neud lemon possin? Yeah. I don't know, Wouldn't it be great pastry? And I'm sure about geinio gyda hi fel, maybe like, should we buy the pastry from the shop? Yeah, ready-made. That's not... Let's just make a posset. Please, just make a posset. A then, a dyn exactly been angen, actually, because of the dau cwrs cyn i fel. Loads. Yeah, ond ti'n meddwl, mae hwnna'n dangos fel faint mae hi'n caru coginio, bo hi just fel... Ond i'n meddwl ti'n mynd i fi. Wow, na. Caru ti? Yeah. Well, she does. Yeah. No, mae'n caru coginio gyfer fe hi fel... Let me make it fresh, bake a custard, like, what? Yeah, I think, ddim bob tro, I think because of the eisiau, ti'n modd. Yeah, special occasion. So, cute. Special occasion. So, diwrnod San Fforland, llwyddiannus i'r ddau ohono ni. Llwyddiannus. So nawr, Santa's Day went tick. Done. San Fforland tick. Bye. Yeah. Beth sy'n nesa? Dydd Gol Dewi. Halloween. No, Dydd Gol Dewi. Dydd Gol Dewi, yeah. Na Sam dweud the other day, actually, methu cofio'n benodol, rhywbeth fel, os rhaid ni dathlu Dydd Gol Dewi hefyd. Cos ni wedi cael gymaint o dathliadau yn y fel Davies diwetha. Ni fel, babe, fi'n caru Cymru, so yes. Yes. Yeah, fi'n meddwl actually byddai'n Lloegr ar gyfer Dydd Gol Dewi, which is... Wow. Fi'n gwybod. Sa'n meddwl fi byth di bod ddim yng Nghymru a Dydd Gol Dewi? Be? Hyn y pan ti'n coleg? Oh, yeah, na, best... Oh, fuck. Oh, god damn, nawr fi fel, why did I go to England for coleg? Oh, come on. Just yn caru Cymru, okay? Caru Cymru. A fi, ond... Wel, na i just neud lan amdano fe rhywbryd arall. Yeah, it'll be fine. Mae Cymru dal yn gwybod bod ni'n caru fe. Yeah. He, she's a girl. He, yeah. She's a girl. Girl boss. Yeah, fi'n gwybod. Hon. Hon, y wlad hon. Oh my god. Mae fel y geiriau. Ti'n cofio yn ty gaeth rhaid i ni ddysgu beth yw'r osgedd i fi am 6,000 Gymru? Yeah. T.H. Parry Williams? Yeah, a ni allaf ddianc rhag hon. Yn union. Mae'n neud fi teimlo fel goosebumps. Ni allaf ddianc. I literally can't escape. Nes i drio, and it brought me back. Os o ti ddim yn gwybod yn sôn am wlad, very different poem, very different line. Ni allaf ddianc rhag hon. Fi wedi dechrau gwylio, scary. talking of, fi wedi dechrau gwylio Netflix documentary na ddod mas ddoe, bron o gorffen yn barod. Sorry, ni round the houses heddi. Yn sôn am merch, literally wedi methu dianc a wedi marw. Oh. Gabby Petito. Oh gosh, fi wedi gwylio sori go iawn. Madness, yeah. Mad, fel, mae'n neud fi mor annoyed am fel yr heddlu. Oedd hwnna'n mad segue o T.H. Parry Williams. Sorry. Na, oedd e'n bai fi, ond kind of, I wasn't sure. Iawn, na i wylio hwnna. Ti'n gwybod all fi wedi gwylio? Yeah. Ar Netflix, eto, Apple Cider Vinegar. Ti wedi gwylio fe? Fi bron a gorffen, ond fi'n meddwl I give up because I can't. Ond, nes i wylio'r rhaglen ddogfen am yr actual ferch ages ago. Do fe? Do. O'n i wedi clywed amdani. Yeah. Diddorol. Narcissist. Well, Attention seeking. Mae'n anodd yn dydi. Okay, so unrhyw un sydd ddim, hwn ddim yn spoiler, chi'n gwybod reit o'r dechrau. Oedd na merch o'r enw Belle Gibson. Nid Mel Gibson. Belle Gibson. A oedd hi'n influencer Australian, nath hi essentially esgus bod hi wedi cael brain cancer. Doedd hi erioed wedi cael brain cancer. Mae hi dal yn fyw, mae hi'n byw yn Australia. Fi ddim siŵr exactly be mae'n neud nawr. Ond, essentially, nid yn unig nath hi ddweud celwydd am hwnna, ond nath hi fel monetize o fe. So nath hi gwerthu llyfr reseitio a dweud y pawb, sa'n cael triniaeth cancer fel traddodiadol. Fel off hwn. Fi'n just yn bwyta'n iach, a mae unrhyw un yn gallu gwella cancer nhw os nhw just yn neud y pethau yma, a just bwyta diet a dilyn y recipes yma fi wedi creu, a dda hi app a popeth. So oedd hi yn gweud celwydd ac yn massively monetize o fe hefyd, so really ofnadwy. Mae rhaid oedd hi ddim yn iach yn feddyliol. Fi'n gwybod, mae'n anodd o, cos ble wyt ti'n... Does neb yn neud hwnna o'n i bai bod yn y problemau meddyliol sylweddol. Yeah. Ond, ac eto, pryd wyt ti yn troi'r bai ar rhywun? Wel, pan fi'n meddwl effeithio'r pobl eraill. Dyna beth ni'n mynd i dweud. Unwaith ti'n profitio, ti'n cael arian, ti'n elwa,
off o bobl arall, a yn enwedig gyda rhywbeth fel cancer, achos dwi ddim yn, gyda lot o cancers, yn enwedig brain cancer, fel fi'n gwybod amdano, fes mae dad gath fe oedd gyda brain cancer. Brain cancer? Brain tumour, Does dim cure. Does dim. I brain tumours, does dim cure. Maen nhw'n gallu elongato'r bywyd, ond gyda cancers eraill chi'n gweld fel breast cancer, etc. Maen nhw'n gallu mynd mewn i remission. Maen nhw'n gallu neud pethau, ond gyda brain cancer, there is no cure, you will die. Rhywbryd, it might take 10 years, 2, whatever. So, yr ffaith oedd hi'n, elwa off o pobl arall, oedd yn genuinely sal, a gyda dim ffordd arall, maen nhw'n mor desperate i ffindio rhywbeth gall helpu, achos maen nhw'n gwybod bydd y triniaeth ysbyty eventually yn stop o gweithio, bod hi'n cael arian allan ohono fe, a oedd ddim fel oedd hi'n rhoi'r arian yna nôl i unrhyw un. Oedd hi'n gweud bod e'n mynd i elusen lot ohono fe, a oedd yn ofnadwy, oedd hi'n gweud bod hi'n codi arian yn specifically ar gyfer yr un bachgen bach yma. Oedd hi'n gweud, o ie, mae dy fi'r un math o cancer o fe, doedd dy hi ddim. Oedd dy fe, cancer yn ei amenydd fe. A nath hi ddweud wrth y teulu, oedd yn rhywbeth experimental treatment neu rhywbeth, yr unig real gobaith oedd gyda nhw. A nath hi ddweud, mae'n costi 120,000, y teulu methu ffordio fe. Nath hi ddweud, na i godi'r arian i chi. A nath i ddim. So nid yn unig nath i wneud loads o arian, a nath i chwaith ddim rhoi fe unrhyw fath o achos. Mae'n rhaid bod hwnna'n brofiad really anifer i unrhyw un, ond ni'n wedi i ti sydd wedi cael profiad mor agos gyda. O'n i'n obviously ddim yn eniaethu lot gyda'r stori o'r ffordd yna o ran fel nath dim byd fel yna digwydd i ni yn amlwg. Ond o ran gallu gweld y teuluoedd o be bysyn nhw wedi mynd trwy yn gweld person oedd nhw'n caru yn dweud na i triniaeth, achos mae rhywun ar-lein wedi dweud, if you just do this. A mae'n wir ar draws salwch eraill hefyd, fel chi'n gweld gyda fel endometriosis, mae pobl yn fel hyrwyddo diets yma, gyda dim fel scientific backing, a maen nhw'n elwa, maen nhw'n influencer ar Instagram ac yn elwa o pusho diet sydd ddim, a dwi ddim hefyd, hyd yn oed os mae'n gweithio un person, right, dyn ni'n gwybod oedd hi'n dweud Cwis, right, gen hi ddim cancer, ond hyd yn oed os yw e'n gweithio i hi, ac oedd gen hi cancer, that doesn't mean it's going to work for everyone. Mae just yn, mae'r thing gyda, yn amlwg oedd gen hi salwch, iechyd meddwl. Mae'n rhaid. Ond nath hi mynd mlaen am flynyddoedd gyda hwn. A mae'n dod i bwynt lle, dwi ddim am y fel iechyd meddwl hi rhagor. Mae hi'n effeithio gymaint o bobl mewn ffordd negyddol. A ddim i roi bair, ond mae nath yn y pobl rownd hi definitely yn eiblo fe. A hefyd profit off e, fel partner hi ar y pryd, yn fel rhan o'r cwmni hefyd. The weird, o'n i ddim yn gwybod sut i teimlo am y person, fel, obviously, mae'r rhaglen yma fel dramatisation, right? So mae'n dangos not in a documentary way, ond based on real life. O'n i ddim yn gwybod os o'n i'n teimlo'n wael dros y partner neu ddim. Cos fi'n meddwl nath nhw wneud mas fel bod yn completely clueless tan fel ti ar diwedd. Ond come on. Come on. O'n i bach fel that's a weird way to present him. Oedd e'n really bizarre. Oedd e'n kind of just portrayadu fel bach o wet blanket. A wedyn. Bach o nerd, nath hi cymryd mantais o kind of thing. Ond... ti'n byw efo hi, exactly. Oedd e ddim fel bod nhw jyst i dechrau deito, nhw'n byw gyda'i gilydd. Oedd e'n, Maggie plentyn i gyda'i gilydd. Wel, fi yna chymryd beth arall i wylio nesaf, so os ydych ti unrhyw argymhellion neu rhywbeth ysgafn? Unrhyw un o'r chi sy'n gwrando, os chi'n moyn gweithio ni? Pa fath o fel... fi wedi dechrau gwylio fel rhyw fath o antidote i'r rhaglenni mwy dwys. Fi wedi dechrau Love is Blind, y gyfres newydd. Same. Hilarious. Love. Fi gorffen y rhan gyntaf, fi'n aros am y benodau newydd i ddod mas, obsessed. I guess fi wedi gwylio fel 2? So fi wedi trio gwylio fel blaen, wasn't getting into it, o'n i really methu, a lot o'r amser, fi ddim yn grefyddol, fi ddim yn, I'm not anti-grefyddol chwaith, ond oedd a lot ohonyn nhw yn grefyddol, yn enwedig gyda pobl Americanwyr, they generally a higher percentage ohonyn nhw yn grefyddol. I just couldn't, o'n i just felt, fi'n switch it off yn un. Ond gyda'r batch yma o bobl, I thought they were amazing. Hefyd fi'n meddwl, fel ti'n gweud yn America, mae mwy ohonyn nhw'n yn grefyddol, ond hefyd, maen nhw'n
falle'n fwy maen nhw'n amgylchu ni mwy o'i bywyd nhw o gwmpas i crefydd nhw. Ie, maen fwy fel actif yn ei bywyd crefyddol. Ie. Mynd i'r capel. Dim just fi'n credu mewn Duw. A hefyd falle, o leia o be fi wedi gweld yn y wlad yma o'i gymharu gyda beth ni'n gweld o America, falle bod nhw'n fwy parod i sort of dweud dyma beth sy'n wir, so dyle ti gradio. Fel mae lot, mae'n teimlo fel bod lot mwy allan yn America, bydde fel, you're gay, so you're going to hell because Jesus said. A ti fel, whoa, hang on, that's your interpretation of... Yeah, exactly. This person who believes in Jesus does not think that. So, well, ti'n o bit, na i ddim rhoi spoiler, ond yn un o'r penodau sy'n dod lan, mae yna bach o homophobia ac internalised homophobia sydd yn ddiddorol iawn. So mae un o'r couples, mae'r merch yn dweud, maen nhw dal yn yr pod, mae'r merch sort of yn dod mas mewn ffordd i'r bach am hi'n gweld, ac yn dweud, fi wedi cael profiadau gyda menywod, ond... fi ddim yn gweld fy hun yn priodi merch, fi moyn priodi dyn, a mae'r reaction yn ddiddorol iawn o fe, ond hefyd sut mae hi'n siarad amdano fe yn really ddiddorol. So... Bydde fi'n lyfo fe os yn nhw'n gallu gwneud Love is Blind gyda... LGBT. Well, specifically, selfishly, lesbians, because we're just more invested then, innit? Oh my god, bydde nhw'n fel, they'll be down on a knee within a day. Un hwnna, a hefyd, fel, ti'n methu neud e gyda nhw'n byw yn yr un lle, achos... Oh yeah, but I know rhyw sut. Falle, I don't know, masks a femmes. How does it work? Well, no, it don't work like that. So, fi'n mynd gwybod. Wow. Ti'n meddwl... Cos byse surely o fewn yr un living quarters fydd yna couples. Ond mae hwnna'n neud yna mwy ddiddorol eto, fi feddwl. Ti'n meddwl os byse ti... Fi'n meddwl fi'n gwybod yr ateb. Ti'n meddwl os byse ti a Sam yn cwrdd ar Love is Blind, byddech chi yn fel... Ti'n meddwl byddech chi wedi cysylltu mor... Fi'n meddwl. Achos mae cysylltu ni, obviously, fit as fuck fancy. Ond mae cysylltu ni mor fel... Fi wedi dweud o'r blaen lle ni fel, we're like the same person. A sa'n gwybod os mae hwnna'n good neu ddim, bod fi, I'm in love with myself. Ond mae values ni yr un fath, ni wedi mynd trwy gymaint o bethau yr un fath. Bod nhw'n twod ddim exactly yn fath. Mae dych chi lot yn gyffredin. Life, mae bywyd ni hyd wedi bod yn really tebyg, so ni'n deall ein gilydd yn really dda. A mae gen ni the same communication style. So fi'n meddwl, we would have found each other eventually. Nice. Be am ti o Rich? Fi'n meddwl, eventually, fi'n meddwl bydde fi wedi cymryd bach mwy o amser, achos fi'n, obviously, don't shut up. Ond... True. Ond ma Rich bach yn fwy swil i ddechrau gyda. A mae'n bach gyda pobl newydd, mae hi'n bach yn fwy fel... Ti'n gwybod, ond so fi'n meddwl, yn enwedig fel early days, even though nathon ni fel click on really, really gynnar, fel fi'n meddwl probably fel body language a stuff yn chwarae lot mwy o rôl pan mae rhywun bach fwy swell. A hyd yn oed pan ti ddim yn swell, fel ni ddim yn swell, ond mae'n sort of lot ti'n gallu dweud wrth, ti'n meddwl fel pan mae rhywun edrych ar ti, that kind of aspect of flirtation. Dyna pan fel, fi wedi dweud o'r blaen, mae'n well gen i fel, unwaith fi dechrau siarad rhywun ar app er enghraifft, mae'n well gen i gweld nhw'n really gyflym straight away, like I can't be dealing with chatting for weeks, achos fi angen gwybod vibe rhywun. Don't want a pen pal in it. Nah, I know. Penwythnos diwetha, as in y penwythnos sy'n nawr fod, oedd y BAFTAs. Oedd. Nos Sul fi'n meddwl oedd nhw. Nes ti wylio? Nos Sul. Na. Be fi'n ffeindio'n absolutely wild. So oedd Kylie Jenner yna, yn amlwg sy'n mynd mas gyda Timothy Chalamet. Which is dal, fel, what a pair. What a pair. Mae'n ffynnu, nes i weld meme bore yma achos nath nhw hefyd fynd i rhyw awards rhywle arall, lle oedd gen fe fel honour am rhywbeth. A oedd e'n gwisgo fel trackies a hoodie pink ac oedd hi mewn fel full black tie. Ac oedd e fel, mae'n literally edrych fel bod hi wedi mynd mas gyda fel plentyn hi. Cos mae fe'n edrych ifan, gyda fel slug moustache yna hefyd. So oedd nhw yn y BAFTAs anyway, oedd nhw front row, obviously, quick exit. A what blew my mind yw oedd Take That yn perfformio. Fi ddim yn gwybod... Ond yn perfformio? Pan nes i weld nhw'n gyntaf, ni fel, surely mae yna rhywun gwell gall perfformio, but meddwl mae can nhw ar ffilm. Fi ddim yn cofio beth I want to say...
This could be... nath nhw'n canu. Oce, hwnna. Ie, mae hwnna'n rhyw ffilm, can't remember what it is, so ddim yn helpful, ond dyna pam. Ond I wonder pam mae hwnna hefyd, why that song? Fi yn gwybod y ffilm nawr, because that's a rogue, fel surely mae'n... And apparently oedd e'n really made sense. Oh, okay. The greatest day of our lives. Yeah. Well, yeah, oedd e'n ffynnu bod Kylie Jenner wedi gwylio, take that. Oedd na ar rhywbwynt, nath Gary Barlow literally fel wneud fath o fel cool side little... I hi? Na, Ariana Grande. Well, who the hell, Gary? Brilliant. So oedd Kylie Jenner yn gwylio take that, a mae hi nawr yn gwybod pwy Wallace and Gromit, achos nath nhw ennill dau. Oh, yeah. Oedd just a moment lle o'n i just yn gwylio'r thing yma, ac oedd fel 4 dyn yn cedd lan i'r llwyfan gyda miniature Wallace and Gromit a'r penguin. Ac fi just fel, Kylie Jenner is just watching this. Nath nhw aros am yr holl beth? Nes I switch it off ar ôl fel 45 munud, and I fel, okay, that's enough now. Nes i just, yr unig bit ohono fe fi wedi gweld, oedd David Tennant, oedd yn cyflwyno'r noson, yn canu When I Wake Up, Well, I Know I'm like parody. Proclaimers. Da, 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 da. A wedyn oedd e'n mynd rownd y gynulleidfa, oedd yn cael pobl i join y mewn. A oedd Anna Kendrick, oedd hi fel, obviously ddim yn gwybod y gad, ond by like the... erbyn I pawb wneud e. Dwi'n mynd yn anodd. Well, na, dwi'n wedi gwybod. Mae'n literally cyfio. So, oedd e'n really, really weird gwylio hi'n canu. Yeah, weird. Just noson weird. Ond o'n i'n pleasantly surprised, achos fi wedi gweld fel cwpl o flynyddoedd yn ôl, fi'n meddwl, ac o'n i just fel, these really do pale in comparison i fel yr Oscars a pethau. Ond o'n teimlo fel, oedd bach fwy o enwau. So fel, cwpl o flynyddoedd yn ôl, ffynnu si wylio, I think pretty much hanner yr awards oedd neb yna, so oedd rhaid I pawb fel, it was very much a, I'm accepting this on behalf night. Ond oedd pretty much pawb wedi... So ni fel, da iawn, falle nath nhw talu rhywun. Neu ydyn nhw wedi dechrau ddim rhoi nhw I bobl sydd ddim yn mynd I droi lan. Falle. Cynical view. Falle, ond nath Timothy, nath e ddim ennill. So ni'n meddwl that, wasted trip to London. Be ti wedi galw e? Timothy. O, mae'n Ffrangeg, na gwe? Timothy. Timothy? Yeah. Timothy? Timothy, because it's T-H-E. Yeah, ond... Te. It's not the. Timothy. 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 Lly'n gyfrchiadau Timothy. Timothy, lang wedi. Neis, da iawn ti. Hats off. Si joio. A final Love Island All-Stars neithiwr fi'n gwybod sydd fi'n gwylio. Fi. I live my life through reality TV. Ond ar diwedd bennod, Celebrity Big Brother is coming back, baby. Pwy sy'n mynd I fod? Arno fe, dunno. Okay. Ond fi wedi clywed rumours bod na celebrity traitors hefyd yn ffilmio'n fi. Mae hwnna yn wir. A maen nhw'n ni yn gwybod peth o cast hwnna. Ydy Stephen Fry yn fe? Mae definitely... oh my god, os o Stephen Fry yn fe, mae hwnna'n incredible. Mae Jennifer Saunders yn fe. Iconic. Oh my god. Ond ti'n gwybod beth sy'n mynd I fod yn anodd am yr un celebrity yw? Pa mor upset bydde ti os bydde fel Jennifer Saunders yn cael ei ffoto allan? Ie, fel nes I dechrau gwylio'r American traitors. Ie. Sy'n meddwl mas. Mae hwnna'n mix. Right, no. O'n i'n meddwl o fe, it's all celebs, it's just half of them, I'm like, who the hell are you? Mae lot o fel housewives, so fel real housewives. Ond gath Bob the drag queen ei banished because oedd e'n traitor, nath traitor arall fel o fewn dyddiau troi arno fe, achos oedd e'n threat. But nath nhw gael fe allan o wedyn ar ôl hwnna. Ond oedd Bob the drag queen yn iconic. Oedd e'n amazing. So mae'n a lot o fel good reality TV. Ar-lein screens. Gwych, na ni, fydd yn gwybod beth I wylio nesaf. Croeso. Nos Iau. Yeah. Ti a fi, a Rich, a Sam, a ffrind fi Dani. Yeah. Yn mynd I... Wel, ni'n mynd mas! Kind of. Convinced us. Not a big night out. No. It's baby steps. Fi'n desperately trio drag o pawb allan drwy'r amser, a mae pawb just the tree stuff. Ddim eisiau mynd. So, nos Iau, ni'n mynd i'r Queer Emporium yn Caerdydd, a ni yn mynd I gymryd rhan yn noson X's and O's,
The Lesbian Renaissance Quiz. Am eiliad, oedd yn swnio fel ti'n mynd i dweud nos on exorcism, o'n i fel, wait, What? No, ti di settle on fake event bright am hwn, be? Imagine. Yeah, X's and O's, sef fel noson i pobl queer, lesbians, trans, etc. Yeah. A maen nhw'n neud quiz. A maen nhw'n neud Am quiz. y lesbian renaissance, no less. Yeah, so... Dyna ni really ennill, technically. Right, but I might be setting myself up for a fall yn fan hyn. Okay. Fi'n meddwl byddai'n gwybod mwy o atebion. Oh yeah, mae Sam yn concerned am ei hi, mae hi fel sa'n gwybod unrhyw beth. Okay, Ond fel rhyngddo ni, be alright. Ti... Fine. Fi'n... Ddim yn siŵr. Ddim yn siŵr ble ti'n mynd i lanio ar y quiz yma. Mae Rach mynd i fod yn... Dwi ddim yn mynd i gael dim byd yn gwybod. Na, os oes ti a Danny o unrhyw unig Danny, gobeth. fi'n mynd gwybod. So just ti, cool. Ni yn am y shits a gigs, ti yn am y quiz. Yeah, 100%. Cool. Na. Na, fyddai'n sport. Ond, got us thinking, o'n i fel, dylen ni wneud quiz in the warm-up, ond yn lle wneud quiz fel i testo yn gwybodaeth ni o'r Lesbian Renaissance llynedd, fi wedi ffeindio quiz arall. Okay, bit of quiz. Ti eisiau gwneud quiz yma? What type of lesbian are you? I've always wanted to know. Always wanted to know. A mae'n goffa fi pan ti'n teenager, o ti arfer wneud fel quiz Quizzes. fel am I gay? Dim am I gay quizzes, ond ni arfer wneud fel... what Hogwarts house are you? Fel BuzzFeed o fel hoff peth fi wneud. Pan bod. Yeah. Okay, well, o'n i'n neud treina a wedyn nes I definitely neud quiz. Am I gay? Oh my god. A oedd e fel, yeah. A wedyn o'n I fel, surely not. And ignored it for several years. So, okay. Faint o cwestiynau os na? Fi ddim yn gwybod, let's find out. God. Blah, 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 blah. Okay, let's start. Iawn. Wyt ti'n mynd i fel hynna'n cyfieithu? Ydw. Okay. Ti yn y bar, gyda dy Am ffrindiau. I? Na, Ever? dwi ddim, beth. Pa ddiod wyt ti'n dewis? Okay. Ale. Oh. Apple ale, mae'n dweud. So I guess cider, mae'n American. Lager. Lager. Cosmopolitan, neu dark and stormy. Cosmopolitan. Okay, ni angen neud hwnna ar wahan, cos dyw atebion ni ddim yr un peth. Ideal date ti, be bydde fe? Swper, mynd i hockey game, mynd i gyngerdd, neu mynd i'r cinema? Swper. Yeah, swper. First date, yeah, swper. Mae'n dweud first date, mae'n dweud ideal date. Oh yeah, bys ni dal yn dweud Good, cos mae di bod fi wedi clicio fe nawr. So. Oh. Okay, pa top bys ti'n dewis? Hynny yw... Hey! I wisgo. I wisgo. Sam, always Sam. Oh, God. Dim o fy busnes. Ti'n really out of dy hun. So bydde ti'n dewis hoodie, Vineyard Vines pullover. What is that? Pullover. I don't know. Band t-shirt neu flannel. The fuck yw flannel? Fel check shirt. Oh, band t-shirt, I guess. Like none of the above. Mae hwn yn geared tuag at fel masks fi'n teimlo. Fi'n But gwybod. anyway, okay, next. Wel, fi ddim yn gwybod beth yw Vineyard Vines pullover. Vineyard Vines. Falle ta dyna Os yw'r... yw'n fel sweatshirt, though, Vineyard Vines pullover. Mae hwnna'n rhaid... Oh, God knows. Should we Google fe? Nah, we haven't got the time Okay, or the band patience. t-shirt, yeah? Yeah, band t-shirt. Oh. Pa un o'r rhain bydde dy hoff ffilm di? Okay. Mae rhaid ti dewis un o'n nhw. The Perks of Being a Wallflower, Okay. Coach Carter, Pretty in Pink, neu American Sniper. Fi byth di gweld any of these on da. Be oedd rwy'n gwneud eto? The Perks of Being a Yeah, Wallflower. fi di gweld hwnna, I suppose. Well, sure. pretty, well, okay. So, Perks being a wallflower. Sort of indie film. Yeah, Perks. Sports film. Nah. Girly film. Perks. Indie film. Okay. Diolch. Pwy yw celeb crush ti mas o rhain? Okay. Alex Morgan. Ti ddim yn gwybod pwy A yw hi. footballer. Oh, da Thank you very iawn. much. Sorry. Mae'n mas gyda Jess Glyn. No. See, o'n i'n gwybod ddim actually gwybod pwy yw. Ti just i digwydd bod gas am bod hi'n football. But that's an Alex, isn't it? Alex Scott. Oh, same thing. Oh, I love... O, ti fel, thank you very much. Mae'n mas gyda just gwybod, na, dwi ddim. She's not a lesbian. Oh, she not? Na. Oh. We wish. Next. Alex Morgan, Amber Heard, Ellen DeGeneres, neu Emma Watson. Emma Watson, suppose. Beth yw'r fel physical feature ti'n ffeindio mwyaf attractive am mewn partner? Okay. Llygaid,
gwallt, penol neu breichiau. Llygaid. Llygaid. Okay. We done? Na. Ond ni ar cwestiwn 7 allan o 8, so Okay, i ti ac unrhyw un sy'n gwrando, hang in there. Pa un o'r rhain bys y ti'n ystyried i fod yn fel dream job i ti? Okay. Professional athlete, Ugh. athletwraig proffesiynol, Yeah. Cyfreithwraig, actores, neu canwr cyfansoddraig. Actores. Yn i'n gwybod ti'n mynd i hwnna? Nath i drama yn y brifysgol, don't you know? Aberystwyth. Aberystwyth. Okay. Question. Oh! Be? Dim ond 2 opsiwn sydd i'r cwestiwn yma. Okay. Mewn perthynas, wyt ti'n ystyried dy hun i fod yn fwy dominant neu submissive? Oh, gosh. Just dim cyd-destun. Oh, this is really annoying, chos fi'n teimlo fel y ddau. Mae gen ti atebion gwahanol mewn gwahanol scenarios. Yeah. Bys ni'n dweud fi'n fwy... I'm going to let you answer that one on my behalf. Fi'n gwybod digon am perthynas ti ar Sam. Ond ti'n gwybod digon am fi fel person, fi'n meddwl. Let you choose that, and I'll neud rhywun fath i ti. Fi'n meddwl bod ti'n hoffi fel rheoli pethau, fel gwybod beth sy'n She's controlling. Na. Yeah, fi yn licio bod yn Ti'n drefnus a organised. ti'n fel, fi lli dychmygu. Yeah, I do. Cytuno. So Yeah. dominant. Fi'n moyn pa fi'n neud fydda i fi. Fi'n mynd i ddweud submissive. Go on then. Okay. Barod am yr ateb. Yeah. Mae'n meddwl, Are you joking? Wel, fi'n mynd i angen editor audio yna, so I can Sorry. just sgrechen. Yeah, mae'n dweud butch. You're a butch lesbian. Well, I'm not. The odds are you've played softball. Nah. Netball, but... You prefer to dress casually or more masculine than the average female? Wouldn't say so, actually. Literally lle ffac ti wedi ffeindio'r quiz ma? The Pink News? Oh, mae hwnna'n weird as well, cos mae hwnna'n fel... Falle Gay. fi'n meddwl bod e'n hen quiz. Yeah, maen nhw angen update your stereotypes nhw. Mae'n dweud, you're instinctively protective over your significant other. Yeah. Wyt. Which is among the cutest qualities to have. You do you, sugar, mae'n gweud. You do you sugar! You do you, Okay, sugar. go fi. Okay. Okay, so, quiz. What type of lesbian are you? Mae dwi ateb rhain yn quick fire. Gan Okay, bod ni'n barod. barod i sort of cael cyfle i Let's feddwl. start. Ti oedd y bar gyda ffrindiau ti, be yw'r diod ti'n dewis? Ale, apple ale, lager, cosmopolitan, dark and stormy. Probably cwrw, yeah. Lager. Lager. Be fysa date cynta ideal ti? Mae fe'n date cynta. First date, mae'n dweud. Oh, nes i ddim darllen o'n iawn. Well, just as well. Cinio, hockey game, cyngerdd neu ffilm? Ti'n gwybod beth fydd ateb fi? Cyngerdd. Dinner? Ffilm? Na. Hockey game? Wel, ddim hoci, ond fi'n meddwl, pêl-droed. fi'n cyfieithu i fel fan hyn, sef pêl-droed. Pêl-droed, fine. Pa fath o top os ti'n dewis gwisgo? Hoodie, pullover, band t-shirt, flannel, surely. Neu band t-shirt. Band t-shirt gyda flannel dros. Yeah, so... I say flannel combo deal. though, cos mae hwnna'n fwy Fi ddim distinctive. wedi gwisgo yn y sbal hir. Mae'n rhaid fi ddweud. So band t-shirt? Let's go band t-shirt. Okay. Pa un o'r ffilms yma yw dy hoff ffilm? Perks of Being a Wallflower, Coach Carter, Pretty in Pink, American Sniper. Fi beth i gwneud yn y ffilms pretty much, so... Indie? Na, probably Girly? probably Pretty in Pink, os fi gofio gwylio yn rhywbeth. I swear to God, os ti'n cael fem, Yeah. celebrity crush, Alex Morgan sy'n mynd mas gyda Jess Glim, Ti ddim. Amber Heard, Ellen DeGeneres, Emma Watson. Oh! Mae'n toss-up rhwng Emma Watson a Alex Morgan. Probably Alex Morgan, though, because, you know, she likes a sporty fan. Okay, Alex Morgan. Rhaid i fi Google hi ar ôl hwn. Mae hi'n fit. Beth yw'r physical feature mwyaf attractive mewn partner? Llygad, gwallt, penol, breichiau. Fi'n hoffi gwallt. Fi'n hoffi gwallt. A penol. Mae hwn mynd i fod yn quickfire. Oh, sorry.
Gwallt. No, ti'n moyn deud pan ôl, so fi'n mynd i roi pan ôl. Na. Well, it's done. Okay. I'm sorry, the protest. Na. Na, pa'n. Pa'n o rhain yw dy job, dream job? Professional athlete, lawyer, actores, neu canor, surely. Honestly, thrilled gyda unrhyw un o'r rhaina. Like, really, bydde fi'n hoffi bod yn athlete, ond I guess na i ddweud singer-songwriter, cos... Fwy realistic. Well, sure. Okay, so na'r cwestiwn lle fi'n cael dewis. O na. Fi ddim yn gwybod beth ti'n mynd i ddweud. Okay. Be nes ti ddweud? Dominant. Oh. 100%. Yeah, diolch, butch. Okay, ydy e just mynd i ddweud Falle butch i rhywun pawb? fath i Cos nath ni ddim pawb. rhoi'r atebion. Yr un atebion, wow. Na, ddim yn gwbl. Nath ni Oedd bron hwnna'n rhoi dim un rubbish. o'r un atebion. Sorry am gwastraffu amser chi, guys. Okay, ti'n gwybod o ran y categori... Gan bod y quiz ddim wedi... o reidrwydd cael ein gywir? Dim o gwbl. Sut, ti'n gwybod ma na... Ddim, bod angen i unrhyw un byth rhoi hynna mewn bogs, ond ti'n gwybod o ran fel types o lesbians? Yeah. Sut bydde ti'n disgrifio... dy hun a fi? Bys ti'n disgrifio fi fel fem sy'n licio gwisgo yn fwy fem masg. So be fi'n meddwl fel, fi ddim yn gwisgo'n fem, fi ddim yn gwisgo fel... Ti ddim fel high femme? Na. Ond fi ddim yn butch o gwbl in any way. Na. A ti... Ond ti'n quite fashionol. Ie, ond dyna beth yw e. So os mae'r fashion yn bach yn fwy masc, then neu di fynd bach yn fwy masc. I'm just a fashionable femme. She's a fashionable femme. Whereas you... Ti'n tattooed, so ti'n edgy. That's the rules. Clearly. Fes ni'n sgrifio ti fel... Mae'n anodd, fi'n teimlo fel mae ADHD ti yn fel blur o lines. Waw, be mae hwnna'n meddwl? Ti'n fem, sporty fem, Yeah. ond gyda egni butch, achos the golden retriever-ness. I think, basically, is hyperactivity more masculine? Is that what we're trying to say? Falle, mewn ffordd. Fi'n llai hyper na gwni. Wyt ti? Yeah. What time frame are we judging this against? Pan o ti'n ifanc? Ifanc, neu? Ifanc ond fel... Young adult. Yeah. Wow. So I'm gwybod os bysyn ni wedi joio ti. Like 10 years ago. I think mae'n unfair. I think I'll probably lot of bobl them. Oh. Ond I meant no You're harm. a lovely person. I meant no harm. Ti just yn lot. O'n i just... Yeah. Falle, actually, i fod yn dig, o'n i arfer mynd mas loads pan o'n i'n ifancach. So falle bysyn ni wedi dod mlaen yn really dda. Byddwn ni wedi cael gymaint o Do you know what I hwyl mean? on a night out. Living it, Imagine. like literally living it large in Kings and Pulse. Can you imagine? Ti a fi erioed wedi bod i Kings gyda'n gilydd? Ydy hwnna'n wir? Dydd iau? Fi a Rach ddim yn gweithio dy Gwener. Fi yn. Oh, well. Na i cymryd time off in liw. Na i actually neud yna. Na i neud yna. Gai check o calendar fi. Ni'n ffilmio'r ffôn fi. Ond, na i. Achos bydd Danny defo. Danny's always up for a pint. Na i check o calendar fi. A dyma Pinky Promise. Os oes gen i dim cyfarfod y gwaith a fi'n gallu cymryd efo toil a dim byd planned, na i ddod mas. Oh my god. I know. Mae hwnna'n Never intense. ending breaking bond. Ni'n Pinky Promise o, guys. Pinky Promise o. Mae hwnna'n Mae big dwylo ti'n deal. really oer. Well, sorry. Mae hwnna di spoilo'r moment. Yeah. Fi methu aros. Na fi! Okay, well. Yay, okay. Lle perffaith i adael e, achos Yeah. na weld ti, nos iau. Yn y Unig gael quiz. drags, cos ni'n mynd mas. Oh, yeah, okay. Yeah, ni angen gwisgo neis. Okay, fine. Oh, Neis-ish. Okay. Yeah. Yeah. High fem. High fem. Okay. Diolch! Diolch, gwelch chi wythnos nesaf. Ta-ra! Ta-ta!